ฮัสซัดเลเวล B มีความอันตรายฟ้าผ่าอยู่เรื่อยๆต้องทำการรีบเดินครับกัปตันทุกคนรีบวิ่งตามกัปตันไปถ้าไม่อยากโดนฟ้าผ่าตายวิ่งตามขึ้นมาตามผมมาแล้วกัปตันวิ่งตามกัปตันไปวิ่งตามกัปตันไปรีบเข้าผ่าตายวิ่งแล้วรีบเข้าไปโดนฟ้าผ่าผมเหนื่อยเอาละเข้าไปทีละคนทุกคนมากันพร้อมหน้าพร้อม เช็คตำแหน่งเรียบร้อยด้านซ้ายกัปตันครับผมขอนับระเบียบนับด้วยครับกัปตันทำไมเราอยู่แค่5 คนครับโอเคเราครบดีเยี่ยมยอดทำตามภารกิจพี่หมื่นเดินนำหน้ากัปตันเดินคนที่2ผมเดินท้ายไปได้ไปแล้วพี่หมื่นเดินเข้าไปสำรวจเลยมีของอยู่เข้าไปสิจ้ามีเสียงแก๊สครับผมไม่กล้าเข้าไปจ่ายเป็นทหารมา40 ปีเลยนะเสียงร้องจ่าเป็นทหารนะปะโถเข้าไปสิเวลาเดินเข้าห้องใหม่อย่าลืมกดที่ขวาให้ชินเสียงอะไรอ่ะพี่มือเอายังไงดีครับกัปตันมันทัศนวิสัยแย่มากเพราะว่าก๊าซมันรั่วต่อให้มีไฟฉายแล้วก็ไม่สามารถสำรวจต่อได้เพราะฉะนั้นเราจะใช้คันนี้กันไอ้ครับปิดประตูไว้ล่ะพี่มือทีวีเดินทางไปเลยรับทราบทหารทำการสแกนเพื่อดูว่ามีของจ่าเดินเข้าไปเลยฮะห้องนี้สำรวจเรียบร้อยมีข้างบนนี่ครับกัปตันเอาไงดีฮะเดี๋ยวเราไปสำรวจข้างบนต่อแล้วจากห้องนี้ไอ้ครับห้องไหนที่มีคือเอ้าแสดงว่าต้องไปด้านนู้นเลยถ้างั้นมีทางลงอีกครับกัปตันเราไม่เข้าห้องหมอกแล้วเราเดินลงแทนไหมฮะงั้นก็อย่าปิดประตูที่จะออกนะพี่เพราะว่าถ้าสมมุติเราต้องวิ่งออกกดไม่ทันผมปิดประตูแก๊สเรียบร้อยแล้วครับงั้นเราจะลงไปหายใจไม่ออกเลยอ่ะลงมาด้านล่างแล้วนะครับลงมาแล้วเราเด็กที่3มือชิปเป็ดมองแล้วไม่เห็นเลยหายใจไม่ออกตามมาจะมีอุปกรณ์มันเป็นทางตันขอย้ำรับทราบเป็นทางตันถอยกลับมากัปตันถ้าอย่างนั้นบางทีอาจจะมีตึกอื่นนอกจากตึกตรงนี้หรือเปล่าครับผมว่าเราลองไปเข้าทางนี้ไปด้านข้างตึกดูไหมล่ะลองดูก็ดีครับเรายังมีเวลาอยู่บ่าย 2ใกล้บ่าย 3ต้องรีบวิ่งนะครับวิ่งตามกัปตันไปตามผมมาเลยตามผมมามีแมกเนติกผมโดนเท้าผ่าได้อุ้ยCome on, man. อ๋อตะกี้ที่พี่กิ๊บบอกว่ามีแมกเนติกคือถือน็อตมาน็อตมันดูดไฟตะกี้มันแบบแป๊บเลยอะมันผ่ากลางตะกี้ยังไม่อยู่ในร่มพี่มันมีแค่ต้นไม้บังเฉยๆแต่ว่ามันไม่ถือว่าเป็นร่มเนี่ยมันยังเป็นโล่งอยู่เลยข้างบนหัวแล้วเหลือใครไม่เหลือถูกคู่เลยนะ
อย่าศพมีนี่อย่าพี่อย่า ไปที่ยันอยู่บนยันนะ วิ่งเลยวิ่ง ของตกไปด้วยเหรอ ใจดีๆไว้ครับครับ มนุษยชาติอยู่ที่พวังค์ของเราแล้วลา ล้าเหลือเกินนะปีไม่ได้อะ กระโดดจ่าต้องกระโดดไป ได้เหมือนกัน จำเยเคจ่าเป็นว่ะ โดนเข้าไปอ่ะ ขาพี่บวง โดนมาฉันรอรับอยู่บนละ ได้เลยอย่ารับไปนะเจ็บโดนยังไง ฟ้าไม่จะผ่าน ถ้าจังหวะนี้ฟ้าผ่าหวยหมื่นนะแบบคอนเทนต์100เลยพี่ ตีทำมือเป็นตัวจีโยนมั้งช่วยพยายาม ไม่ดีจริงวะ เอาละผู้รอดชีวิตหนึ่งนายเขายังไม่ตายอ่ะ นี่ก็ลมหายใจโรยรินครับ เฮ้ยโยนเขาดีๆสิหัวกระแทกเขา เดี๋ยวฉันไปเอาอีกคนนึงนะจะเอาอยู่ที่นี่ เฮ้ยไอ้ไก่ไอ้มือมันจะกลับไปเอาไอ้ไก่ไก่ มาเป็นคนที่พอเวลาโรลเพลย์เป็นพนักงานแล้วมันเอาเรื่องเหมือนนะพี่นะมันเหมือนว่าแบบว่า mindset มันเป็น mindset ของแบบว่าแบบ royal customer royal employee ไปแล้วพี่ ไอ้ดีไว้ย ลากด้วยว่ะพี่ฟุกไอ้อินโลลากเข้ามาด้วย รับที่ โดนมา กินน้อยกว่านี้อ่ะโดนแล้ว เอาละทำการปิดประตูในน้ำ แล้วเขารู้ไหมว่าเราต้องกดอะไรต่อ นี่ ฉันขอดูก่อนนะความดัน100%เราต้องสตาร์ทยานโดยด่วนเลยคุณทำเป็นข่าวเลยคุณเอาไปดิ ฉันไม่ได้เรียนเรื่องยานมาด้วยนี่ฉันเก่งแค่การต่อสู้สนาม อยากรู้ว่าทุกอย่างรอกี่ลาย ฉันว่าน่าจะเป็นกลุ่มนี้หรือเปล่า ไปแล้วเสียมัน ไม่แล้ว ไป มั้ง อ่ะ เฮ้ยฉันกดไปแล้วฉันกดไปแล้ว กลัวหรือเป กดไป ล่า แล้วอ่ะ ก็เอาอย่างดีกว่า ฉันกดโยกอันนี้ไปอ่ะ กูรอจะฟื้นจนกูหมดลมหายใจเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวว่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน ได้เจอ ทุกอย่างครบ32หรือเปล่าฉันลืมถาม ทุกอย่างคนสาย2ดีกัปตันครับเราต้องรีเช็คภารกิจด่วนเลยอย่างแรกอะผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นมีใครเห็นหรือเปล่าอะ เมื่อกี้ฉันเอาของมาจากข้างในแล้วมันเป็นวัตถุดูดสายฟ้า พระเจ้า มันก็ผ่านเดียวก็ผ่านเลย ปัจจุว่านะ เมื่อกี้คุณเห็นอะไรคุณที่ผมชี้คุณชื่ออะไรนะผมลืมชื่อ ผมเหรอผมเอเจนต์ Working จี hard มีอะไรดรหมื่น It's the lumbago. คุณได้เห็น If I overdo it, I'll get a relapse. It's ผม very เห็นแส serious. งวาบลงมาแต่ผมก็นึกว่า You can be so เป็นงานปาร์ตี้ testy. อะไรสักอย่างหรือเปล่ารู้ What ตัว is ที it, ผมก็ฟื้นขึ้น constipation? มาเพราะว่าคุณ Guess you're my หาย proof ปาก I'll never ผมใช่ไหม quite นี่ outrun ดู my ปากผมเหรอ sins. You got so sanctimonious in your old age. What the No fuck? wonder she left you. It's like rooming with the King James เพราะแก Bible. ไม่มีหำแกไม่ตายบอลเลยนั่นเหรอโอ้โหพระเจ้าเอ้ยไอ้เจ้าเรื่องบอกเกรซเฟซี่แน่ไอ้บ้า I went into town. I got a little drunk. Oh shit! เจ้าจะเสียว Well, ยัง we เสี gotta ยวใน go. หัวอยู่เลย We gotta go to Saint Denis. Charles Smith is alive, I reckon. Charles Smith alive? Really? I reckon. Yes, I dreamed it all, and by the sound of it, not doing too good neither. ใช่ วันนี้ต้องหาให้ครบเท่านั้นรีซิปคอมพานีใช่แล้วล่ะผมก็น่าจะรู้ดีเพราะว่าที่มหาลัยส่งตัวมาทำงานที่นี่ไงเรา มันกลายเป็นรีซิป Here we are.
Come on, let's get off. All right. แยกย้ายเข้าสเตชันเข้าสเตชัน Back in เตรียมตัวไว้ Saint นำเครื่องลงจอด Denis. แล้ว Never liked this place. Yeah, well, me neither. อ่า All right. Let's go find that big sour ความดัน bastard. ปกติพื้นที่ปกติ Let's split up. Good idea. ทุกอย่างเช็คป I'll ก take ติ the อา saloons. กาศป You กติ take the slopes. How about I take the saloons ทัสสา and you ระ take บบ the บี slopes? พร้อมทำการเคลื่อนไหวกดที่ขวากดที่ขวาสแกนได้ครับกดที่ขวาสแกนได้แล้วมันจะบอก Come on, lady. เซอร์กิตบีไม่แต่ว่ามันบอกอยู่พี่ว่ามันบอกอยู่เซอร์กิตมันคือแผงวงจรมันคือพึ่งไฟฟ้ามันคือพึ่งไฟฟ้ามันคือโอ้โว้เราจะพึ่งไปจริงๆเราจะพึ่งไปด้วยจริงๆเหรอครับกัปตัน Holy shit เลดี้ไฟบีมา มันไม่สงบเลยกัปตันมันไม่สงบเปล่าเว้งเอาลังเข้าไปข้างในเอาลัง How เข้า can ไป I ข้าง help ใน you ด้วย today, sir? Listen, you seen a big Indian fella? ใคร Indian? Yeah, shit a boxer. No. Sorry, mister. No. Actually, yes. I think he's fighting, I believe. Fighting behind Saint Saturnin. Thank you. Thanks a lot. ใครแม่งเป็นคนไปเอาใครมันเป็นคนเอาพึ่งมาว่าไอ้เหี้ยไอ้มึงปะมึงเป็นคนไปเอาพึ่งมาปะ คุยกันหรือยังพร้อมแล้วครับแต่ว่าผมโดนปล่อยมาครับจะหายใจโอ้ โอ้โหเวรเลยผู้นำพึ่งยังไม่มาเลยนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับเขาหรือเปล่า นั่นแหละสิเป็นศพแล้วหรือเปล่าเราไม่รู้ What took you so long? Oh, good Lord. I was just beginning to enjoy some peace and quiet. Ask that first barman I met. He told me Charles was here. Folks, they love a surprise. I want a life free. อะไรแยกเอาพี่กิ๊บมาถึงคิวแล้ว Killer. เอาเราพึ่งมาแล้วนี่ไงแต่พี่กิ๊บยังไม่ได้หายนี่เจี๊ยพี่กิ๊บแม่งยอดเลยว่ะ We both know what you gotta do. แต่ถ้าสมมติ I'm ว่า leaving now. แต่พึ่งแบ่งได้ You don't know the half of it. ด้วย John? แต่พี่มึงไม่เจอ You're- ศพไอ้มึง you're- I'm alive. So are you. So's he. That's Uncle? What are you doing? I don't know. I'm alive. Uncle thought maybe he was in some sort of trouble. Kind of. Just, I don't know. I'm throwing fights for a few dollars. Throwing fights? Sure. And you like that? Of course not. So, So, let me go place a bet. Come on. Man, I thought you were dead. sure. Abigail's still alive too, only she left me. Excuse me. I'd like to place a bet. On who? On myself to win. Lone Wolf. How much? All of this. Okay. Funny thing, I pegged you for the favorite, but the odds just got real good. What about you, sir? A little wager on the wolf here? Real redskin brave. เดิมพันสิครับ Sure, I'm a fan of the wolf. Give me a bet on him. Have I got a treat for you? An epic battle between the descendant of ancient warriors and a not-so-noble savage. On my left, a ferocious battler from the valleys, Simon of Wales. And on my right, an Indian Hercules. Savage, the untamable, the unbeaten, and dare I say unbeatable, Lone Wolf. You know how
how this works. No weapons, no forfeiting, no crying like a beaten child. Everything else goes. You win by knockout, you win by retirement, or you win by death. Let's have a good fight, boys. Let's keep it clean, but not so clean. Don't black out just yet. Lone Wolf. Pretend he's Micah. Hit him, Lone Wolf. Knock him out. Hit him, Charles. Try and stay on your feet, you hear? Be stupid. Pretend he's Micah. Knock him out. Hit him. เละแล้วเละแล้ว Come on, Lone Wolf. Gotta get you the hell out of here. Hey, Lone Wolf, whoa! How? Made my month, but you also made some fellas mighty unhappy. So it goes. Here's your share, partner. If we just made the bed I said we So you keen on staying around here or heading off with me and Uncle? But, John, I haven't seen you two in years. I know. But right now, my sense is you just need to lie low. Where? We got a little place up past Blackwater, in the high country. Okay. I gotta grab my baggage. I booked a steamer heading upriver. That's why I was pretending to throw the fight. Okay, boys. I'll meet you at the bridge outside Saint Denis. What are you doing? We'll just have a few errands to run. You're useless. I am a deep thinker. Be quick. Come on. This way. My bag's on the dockside. So, what happened? You mean back then? Arthur helped me get out. Gave me a chance to live, I guess. You know that Arthur... Sure. Word got to me up north, so I went back and buried him in Miss Grimshaw. I had to run. If any of us had been found, we'd have... Oh, of course. I understand. He's where he would have wanted to be. A pretty hillside, facing the evening sun. He gave me his satchel with some of his things in it. Remember that journal he always drew in? I got it. I'm a bit of a draftsman myself nowadays. He was a good man. As much as any of us could be. Getting sick like that has to rattle a fella. Rattle him or give him some kind of understanding. What his life was really all about. Yeah? That makes sense. Anyway, I heard all of you were dead. Or you might have come looking. And me, the same about you. Dutch? Who knows? Dead? Maybe? I'm not sure. I heard all kind of things, but one thing I know, he ain't around here. I ain't heard nothing real in years since, well, that time. Nor me. Micah? I hope that bastard's dead. You know, he was the one speaking to them agents. What? Putting them on us the whole time. Or since before I got off Sisika. They picked up Strauss. The agents. Made a real mess of him. I heard he died in custody. Never said a word. Guess some folk is strong in ways you can't see. Everything that happened. All those deaths. Micah? None of us is innocent in that. Dutch, least of all. But I don't think we would have had to make those calls. All that mayhem. If it wasn't for... Okay. Hold on. What? Careful. Why? Those are Guido Martelli's men. Who? He used to work for Angelo Bronte. I've only been here an hour. Hey. Come over here. What now? Well, you go left, I go right. On three. Three. You couldn't have thrown that fight! One fight. Evidently! What are those guns there? What? You don't have to fight?
get my bag. Okay. ใครสอนให้แกเอาเอกสารบริษัทวิทยาด้วย Come on, John. Okay. Where was Uncle gonna meet? Over the bridge going out of town. West. Hold on. You see any law? Not yet. Keep your eye out. San Denis ain't short on police. I'll remember that. Only too well. Anyone? Good so far. Further we get from those gunshots, better chance we have. Of denying it, at least. No, we can't get caught. Martelli has the police chief in his pocket. If they take us in, we won't get out of the interview room. I don't want to get in a shootout over this. That's not the man I try to be anymore. No, I don't want that either. You see anything? I think we're clear. If I ever want to go back, remind me that I hate San Denis. Guido Martelli will happily remind you of that. Give me some simple folk and wide open spaces. Speaking of simple, You boys been all getting up to no good? kind of. Been getting shot at. Well, they weren't very good shots. Come on, let's head for home. เอาได้คุณต้องเดินตามหน่วยงานไปเดี๋ยวเราจะคอยดูกล้องอยู่ตรงนี้ให้ วันนี้เป็นวันที่รวยมากเลยจริงๆแล้ว แต่ความคิดที่ดีมากเลยความคิดที่ดีมากเลยยะอ่ะจะอ่ะจะอ่ะก็จะอ่ะมาแล้วป่ะน่ะสีแดงอะมาแล้วป่ะ เสีย น่ะ งเพลงดังชิบหายเลยว่ะ ตัวอะไรผมมีตัวอะไรผ่านไปไม่อยู่ข้างๆกันเลยอยู่ข้างๆนี่เลยเชี่ยมันคือไอ้หนอนตัวนั้นแน่เลยที่อยู่ตรงทีนี้ป่ะอุ๊ยมีคนวิ่งไปแล้วใครวิ่งไปวะนะพี่ฟุ๊กวิ่งไปแล้วกัปตันครับ Feels like old times. Good to have the old gang back together again. Let's just hope things don't turn out like last time. Here he goes. What'd I tell you, Charles? Boy is as sour as weak old milk. No wonder she didn't stay with you. Not even a retired $2 whore would stay with you. That's the goddamn truth. Now, you used to be decent company, but now you're worse than a snake with a toothache. All he does is whine. Excuse me? Oh, don't get all angry. It ain't gonna change nothing. You're hopeless. And I mean that literally. You got no hope. I mean, look at you. Look at this place. Your dream home. I've had better nightmares than this dream. Oh, darling Abigail. I've changed. Come live with me in an outhouse I wouldn't ask my worst enemy to take a shit in. What are you trying to say? It's awful. It's a dump. The house has gotta go. Get some self-respect, you miserable sack of shit. Build a house a lady'd set foot in. Place just needs a woman's touch. It needs leveling. No woman would touch this place. Now, I reckon these horses can have it down in a minute. Here, come on. Tie that end around the horses. You loop that end around there. Horses will pull it clean down. You good? I think so. All right. Well, let's get going. Now just pull. You got this, John? I'll go when you do. That's it. That's it. See? I told you it wouldn't be no trouble. And now? Now we head into town, buy ourselves a house right out of a book. Same as if it were a bicycle.
Where in town? There's a fella by the train store. Cakes hardwood and timber. Okay, you keep working here. But if I don't go with you, who's gonna tell you Just that? need a bit of peace and quiet from your incessant yapping. Charles, make him work. Whip him if you have to. แล้วเผื่อว่าจ่าจะไม่รู้ถ้าสมมติว่าดูจากไอเนี่ยครับดูจากมอนิเตอ I ร์ don't want to มันจะ see บอก any ได้ of ว่า this ใครอยู่ตรง sheet ไหน metal ใช่ here ไหม when ต I'm รงที่ back. จ่าอยู่ว่ามีปีศาจล้อมอยู่ประมาณ8 ตัว Won't see me here จ่าไม่มี neither. ภาพออกไปจากตรงนั้นได้เลยอะ มาตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้อวิทยุสื่อสารแต่ผมขอเบิกงบเพื่อซื้อวิทยุสื่อสาร3 อันด้วยครับกัปตันแล้วก็ไฟฉาย1 หน่วยด้วยครับกัปตันความคิดดีมากแล้วนั่นก็เป็นไฟฉาย2นะครับกัปตันอ๋อรับทราบไอ้กันทำงานวงจรมาส่งไกลถึงดาว 41 ตรงนี้เลยเหรอเนี่ยแหมขยันมากเลยนะแกคนนี้โอ้ยแต่แกคงจะพูดชื่อบริษัทผิดมันคือHello, Sadie.สินะ Oh, John. Come sit down. มาส่งข้าวให้ Sure. ยานโอ้สมมติเป็น You, ดีจริง Got any work? Yeah. Well, there's always work. Whole country's getting robbed, robbing, or stopping robbers. Well, seems like there ain't much else in this world except bastards, victims of bastards, and the bastards who want to put the bastards in the ground. And which are you exactly? Me? เอาละเจ้ามืน In my time, all three. But same as most people. I guess. Well, funny thing about this job, well, ผมมีวิธี opportunity, เสนอครับหัวหน้า I just might get to be all three again. ทุกคน How ชี้ you พร้อ mean? มกันแล้วใครชี้ตรงกัน You ever heard of, เลยง่ายเดียว Shane ก้มหน้า Finley? เอาไว้แล้วก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็ชี้ Cattle wrestler? เดินสลับ Murder, นัวๆ thief, ก้มๆไว้ child แล้วสลับ killer. นัวๆอย่าให้รู้ He's ว่าใคร wanted เป็ in นใคร 5 states. แล้วก็ชี้หันไป I caught him last week. He was disguised as a lady in a house for fallen women. I was bringing him in, and I got robbed by a professional rival of mine, James Langton. Oh, he's a nasty bastard. I didn't much like him even before he robbed me. That happened a lot. This line of work. Yeah, but they're all people like me. Anyway, now they're holed up in the desert down south waiting to head north so they can hand them in to the state troopers in the north country. I'd given up on the job as just a bad lot, but now that you're here, maybe we can go rob them back. Is the money good? Yeah, it's real good. Plus, I don't much like getting robbed by no one. Come on. Where is it we're heading again, you say? ใช้ครั้งแรก South. Now come on, mount up. We got a ride ahead of us. ให้พี่กิน Of แม่กระ course we do. ให้พี่กินแม่กระจ่าให้พี่กินแม่กระจ่า Let's go, girl. Follow me. Let's ride. Yes, ma'am. Yeah. Easy. เดี๋ยวนะกัปตันกัปตัน Whoa! Hey! You ain't much of a rider no more. ไม่ใช่วะผมมองผิดวะ That new horse? Some folk buy ranches, some buy horses. Horses are cheaper. He looks mean. He is. My ranch? It's something else, you know. You gotta come up there. Ain't had any trouble? Some squatters, but that's it for the most part. That's good. Maybe these fellers I heard about have stayed north or gone off somewhere else or dropped down dead in their own tracks. It's good country. All country is good. It's just folk that are bad. You know who I got up there with me? ไม่ใช่ที่อยู่กัน3 คน Besides อยู่ใน Uncle. ยาน Abigail?
Abigail ain't come there just yet. Really? You, wanna talk about it? Well, maybe, but Charles Smith. We found Charles Smith. Charles? He's alive? Yeah. He's doing okay. He was prize fighting in Saint Denis. Weren't seeming too well. He took everything real hard. But I think life on the plains is gonna be good for him. I always liked Charles. You send him my best. I will. You know, you can come along too. Build a cabin on the land. I've done that all before. Can't do it again. I'm on my own now, John. I ain't so good with people. The offer's there whenever you want it. That's kind. Unlikely to be taken up, but kind. You heard anything of Dutch? Nothing. You? No. You'd think. He's a colorful character. Word would get out. That's one way of putting it. Look, what happened with the gang changed everyone who was a part of it. The Dutch who put a blanket round me after the O'Driscolls, that weren't the same man at Beaver Hollow. And now, he might not be so colorful no more. You see a man whose character changed. I see a man who got found out for who he truly was. We was fools to follow him. I was a fool and I paid for it. And I was one of the lucky ones. Micah, John. Micah's the one who set it off. I blame me for following Dutch for too long, but I blame Micah for most everything else. He's out there. And someday, I hope we'll find him. But not now. จะได้ทุกกายทุกใจเลยจะมีความกายทุกใจรักษาตนให้พ้นจากภัยเกิดโอ้ยสาธุไปเกิดในดีไปเกิดในที่ดีไปเกิดในที่ดีไปเกิดในที่ดีเกิดใหม่คิดใหม่ทำใหม่อย่าได้สงสัยครั้งหน้าเอาอีกยี่โอ้มาแล้ว There's a spot up ahead where we can see over most of the country. They'll be down there. So, James Langton, the bounty hunter, has got this outlaw you captured in a women's boarding house? Shane Finley, correct. And we aim to have Langton give him back to us before he rides north with him to hand him over to some state troopers? Correct again. Though the giving back part is optimistic. I'm forever the optimist. We cut off here. This is the place. It's a view, all right. Easy. Come on, let's go take a look down in the valley. เรื่องจริงครับกัปตันเห็นด้วยครับ มันเกิดเหตุก็คือเรามัวแต่โวกี้ทงกี้คุยกันนะเพราะว่าไม่เคยใช้อะนะตารางแล้วค่อยเดิน Be quick. ถึงหน้าประตูนะครับกัปตันครับผมในฐานะของดร.หมื่นภาษาศาสตร์ผมขอเสนอให้ในการลงโทษคุณมาเวริกครับ เห็นชอบ ก็เดี๋ยวนะจะลงโทษผมได้อย่างไรในเมื่อมันบอกให้ผมนำเข้าไปครับ อ้าว ใครเป็นคนบอก ใคร อ้าว บอกแก เอ้า ทำไมเสียงแกขำด้วย ดาวเราต้องการพยานด็อกเตอร์กูส ศาสตราจารย์กรูสครับ เข้าใจ ถาม ว่า ว่า ไง อย่างไรช่วยเป็นพยานให้ผม เขา เขา ที่ บอกให้ผมนำถูกต้องไหมครับโอ้คือในขณะนั้นผมขออธิบายนิดนึงก็คือตอนนั้นผมกำลังวอกี้ทอกี้คุยกับกลุ่มเอว่าจะเอายังไงดีอยู่ๆอาจารย์ฟุกก็เดินเข้าไปในประตูเลยแต่ผมไม่ได้ยินบทสนทนาว่าเขาคุยอะไรกันน่ะ โอ้พระเจ้า ผมว่าเราต้องตกลงกันไปแล้วอะเวลาเราแบ่งทีมอะทีมไหนที่ได้ของเต็มแล้วก็เอาของกลับมาที่ยานได้เลยไม่ต้องรวมถุงกันเพราะว่ามันจะเสียเวลาเปล่าๆ ใช่ เวลาเรามีน้อยมาก โ
ใช่แต่นี่คือพี่ก็กลับมาที่ยานตอนที่ของเต็มแล้วอ่ะ คือได้หยิบติดมือกันมานี่น็อต ได้มาแค่น็อตอันเดียวอ่ะเพราะว่าของมันมีน้อยมากเลยครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้แบ่งของจากพี่บวงไงผมต้องเป็นคนถือไฟฉายพี่บวงถ้าสมมติว่าจะไปด้วยกันแต่ว่าผมว่าเราต้องมีอีกโลนึงมันจะต้องเป็น2-2พี่แล้วต้องมีคนหนึ่งผัดกันเฝ้ายานคือสมมติว่าวันนึงก็เป็นพี่เกียร์อีกวันนึงเป็นพี่บวงคือต้องผัดกันเฝ้ายานเพราะว่ายานอ่ะมันจะบอก Well, the Mount is the feller who's all tied up. เวลามีหมอกมีควันอ่ะมันบอกได้ว่าต้องเดินไปทางไหน And แล้วก็ให้ทุกคนอยู่ that กับ big ที่ fat feller with the funny hat, that's James Langton. The other fellas just work for him. Where do you think they're heading? Come on. Let's go follow him. รอบนี้ต้องไปกันเป็น3-2เหมือนเดิมก่อนแล้วรอมีตังค์เพิ่ม Looks like they're cutting through the canyon underneath us. Let's go. เช็คสภาพอากาศด้วย โอ้อากาศดีเลยวันนี้ They'll be coming through here. โอ้มีตัวบินอยู่ระวังด้วยนะมีตัวบินอยู่บนหัวเราบินผ่านไปแล้ว Slow it down. There they are. Follow and keep an eye on them. เราจะเข้าไปทางข้างๆใช่ไหมครับกัปตันพี่รับทราบครับทำไมผมได้ยินเสียงตะโกนเราพูด Don't want to go over that butte. You won't get north through here. What are you doing, huh? You talking to me or Langton? Sorry, I ain't used to having anyone with me. กัปตันทีมน่าจะรอดไหมครับเนี่ย My guess is they'll stop up ahead. We can get a better look at them. You know his thinking pretty well. If you can't outgun them, you gotta outthink them. ฝั่งนี้ไปได้ The canyon opens up down a ways. We'll get them over there. เอามึงฆ่ากูเองหนีเหี้ย ได้ครับไอสัตว์ผมว่าถ้ายิงพวกนั้นไม่ได้มึงก็อย่ายิงไอ้เหี้ยกูก็ยิงโชย ได้ของเต็มเลยกับได้ของ1อย่าง We know they're down there. Don't ride so close. ไอ้ได้เหมือนกันเอาละครับกัปตันเราไป You ต่อ won't get north through here. What are you doing, huh? You talking to me or Langton? Sorry, I ain't used to having anyone with me. My guess is they'll stop up ahead. We can get a better look at them. You know his thinking pretty well. If you can't outgun them, you gotta outthink them. The canyon opens up down a ways. We'll head them off there. กัปตันได้ยินเสียงอะไรไหมฮะตะเกียบไม่ได้ยินเลยครับกัปตันเสียงเหมือนมีตัวสักอย่างวิ่งเข้ามาแบบว่าวิ่งเข้ามาด้วยความเร็ว This might be our chance. ใช่เหรอจะเอารีบกลับที่ยาน Yeah, they're stopping. And that sure is Shane Finley coming off the back of his horse. What are they waiting for? The rest of Langton's men, I think. ถ้ามีตัวอะไรเข้ามาใกล้ Langton's doing pretty well for himself. เพราะเรา How come he's got all them men and you work alone? I got you. You're one of the men. Great. โคตรเท่เลยพี่ Threaten them, start shooting at them, or sneak down and pick them off one by one. I reckon sneaking down is our best opportunity, but it's your คือว่า call. ผมเห็นประตูยูก้า John, come มันน่า back. จะเห็นแบบไอ้นี่ด้วย What นะ we doing? มัน ยูก้ามันคืออะไร มันน่าจะมีอัปเกรดยานแล้วมีจอนะแบบจอ FPS อะของแต่ละคนอะ Make up your mind, John. ยูก้าอ่ะอยู่ทางซ้ายของ Get พวก back. คุณ Let's just start shooting. Maybe they'll all run off. Yeah, they'll scatter right away. I'm going over here. Okay.
I'd kill every last one of you, Plankton. Shit! That damn Harvey! Are you with her? What's it look like? Let's get Finley! Get him out of here! Okay, you're taking Finley. Let's go. Get him on your horse. Now let's Okay. get out of here. Come on! Look out! On the rope bridge! Take them out, John! I got it!ไอสัตว์มันโอ้ย ให้บุญพระจิตดูแลพวกเขาพระองค์โปรดทรงเมตตา ไอควาย Now let's get out of here. วอล Come กี้ on! ทอกกี้ไว้ผมกับตันผมจะสวดมนต์ให้กับพวกเขา Let's go! Look out! On the rope bridge! John! Almost! They're all over! Bastard! This is suicide! On the left! Give up, you fool! That's the end of the canyon! And I think we might be free of them! Ride for มอนิ it! เตอร์ว่าผมว่ามันจะเท่มากเลยถ้ามันมีมันควรมีนะมันน่าจะแบบมีแบบอัปเกรดครับ FPS มอนิเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยจริงเหรอพี่มีเหรอเกมโคตรดีจริงเหรอทำยังไงพี่แล้วมันไม่มีมอนิเตอร์ง่ายๆพี่มอนิเตอร์แค่บอกว่าเหมือนเห็นมุมมองของพี่กิ๊ฟว่าเป็น FPS อะไรอย่างนั้นนะแบบเหมือนกล้องติดหมวกอะ I need to relieve myself. There'll be a bucket in your cell. I'm serious. Yep, and so am I. Hit him, John, please. Hey, you don't need to do that just because she told you to. I don't need to be hit. Just want to be treated civil. Shut it. You heard the lady. Thank you. I still protest my innocence. This woman ripped me out of my bed, kidnapped me, then let Langton kidnap me, then you killed them all and kidnapped me back. I'm the victim here. Damn you. John, would you be so kind as to shut him up? Don't listen to her. Now, let me speak my piece. There's no call to hit me, mister. Listen to him squirm. Jesus. Watch it. ไม่ใช่ด็อกเตอร์ How'd it work ain't easy, John. No, but I can see now it has its rewards. That's a whole lot easier with a partner. That back there, you didn't need a partner. You needed a whole company behind you. We did fine. And with Langton and his men gone... Careful! Carol... Ah! You forget how to ride up in Canada? I didn't see. Look out! There'll be more demand for our service. Sadie? Here we are. Grab him and bring him in, John. Sure. You're a bitch and a bastard. Brought in Shane Finley. Oh, great. Let's put him in the cell. โอ้ตกใจนึกว่า PTSD แดกโคนึกว่าสนามรบมันทำให้ตกใจนึกถึงอดีตเลวร้ายสิไปเยี่ยวหรอกนะเนี่ย We're gonna watch you swing. What for? I didn't do anything. Nothing. Yeah. I thought you said you lost him. Well, I did, but we got him back. Oh, and James Langton's dead. We killed him. Why'd you do a thing like that? It was him that robbed me. Okay. Here. Here's a decent price on Finley. Mm-hmm, I know. You want this money to go to the bank, too? No, I'll take it myself. Okay.
Jim Milton. It's John Marston here. All right, well, if you need any more work, you can find me in town. Or maybe I'll find you. I'm retired. Sure. Be well, John. You're a good filly. ผมเล่นกีตาร์มาด้วยเหรอพี่ แค่เป็นในกล่องอะไรสักอย่างอะ อ๋อ รายงานกับตันบ่วงครับ ใช่ ต้องนำมาชาร์จตรงนี้ครับจ่าเวลาจะหมดเนี่ยมาชาร์จตรงด้านซ้ายนี่ เขานำทางมาไปอย่างลึกเลยแล้วเขาก็แบบมาบอกว่า พวกต้องชาร์จเหรอพี่ พอแบตหมดก็เหมือนตายทั้งเป็นนะครับ โอ้ก็คือที่เห็นงงๆก็คือตรงนั้นคือไฟฉายแบตหมดแล้วมันมืด Excuse me, sir. You work here? No, I just hang around here for fun. Joking, I'm joking. How can I help you, friend? I know this sounds crazy. Some dumb old coot I know is telling me there's these houses you can buy pre-cut. Not crazy, friend. The very latest in modern convenience. Convenient and cost efficient. Which house do you want? Each one is entirely unique, but also the same. Excuse me? Perhaps I'm going too fast, sir. Do you want to buy a house? I think so. I'll give you a luxurious, entirely unique pre-cut palace. And if you order today, I guarantee you're home in a matter of weeks, maybe sooner. Take that one. Ah, yes, we have that one in stock. And I already got credit from the bank. Oh, fantastic. Now, you write your name here, and you sign your name there, and you will be the proud owner of a factory-built home. It's that easy. Pleasure to meet you, Mr. Martin. Albert Cakes, Esquire, at your service. You boys give me a minute. What are you doing here? Everything okay? I'm not sure. Probably. Fella came by the farm. Got attacked on the road. He said the Skinner brothers was hanging around. Lots of them. Left Uncle armed to the teeth back at the ranch. Who are these two? Guns for hire? They're Skinner's about we need them. We ain't got that kind of money, Charles. You want to get robbed for your house? No, but... These Skinner's gonna be nasty. Come on. Mr. Devon, you're with me. Mr. Wayne, this is... Milton. Jim Milton. Sir, good to meet you. We're gonna be heading up to the Manzanita post. Why? The best smith around is that Norwegian fella up there. So they say. You boys ready? Yes, sir, we're ready. Good. Because you're about to get shot at over a goddamn hammer. You want to build a house with a sniper rifle, then? I know old Neil's real well. I'll get you a good deal. Thank you, sir. All right, then. Let's go buy us some tools. I know the quickest way. Follow me. Say, is your friend a Negro or a Redskin? I think a bit of both, for what it's worth. Cash is cash, so it's all the same to me. I saw you getting skittish there, but don't you worry. We're not getting shot at. Oh, yeah. I know Charles Smith. If he's got cause to be concerned, it's usually good cause. You got a shotgun messenger sitting right beside you, all right? Now suppose you don't know much about robbing caravans. Not much, I guess. No. Well, nor do I. But I know a thing or two about protecting them. And if a robber sees some strong men sitting up front, 2 of them guns for hire, then they're gonna wait for the next set of fools to come on through. Unless they take the guns to mean they're carrying something valuable. Instead of pre-cut timber and some tools. What? No. Wait. Trust me on this. You are overthinking it. You hire a gun, you hire peace of mind and a deterrence. Well, I'll sit here looking big and scary, and you can concentrate on the horses. All right.
I'll do just that. Maybe I've done this kind of thing before, and maybe I can handle a weapon. But I'm not so different from you, partner. I think you might be. We're taking the next right up towards Manzanita Post. Okay, now back to what you were saying. People wonder how you can handle it, living by your gun. But it's the same as any other occupation, really. When I get home, I put my gun on the rack and it stays there. I mean it really stays there. I don't even think about it. My mind's on my wife and the little ones. I'm chopping wood, mending the roof, putting the kids to bed. But when I'm out here, I'm watching the tree line. I got my gun at the ready. And I'm trying to make my employer as comfortable as possible. That's, real good of you. You're in good hands. I know this country well. Good. Am I finally gonna meet this tool maker? Now, Niels, he's an acquired taste, but boy, can he work metal. Norwegian, you see? Viking blood. Fellas up there used to worship a god with a hammer. Guess I figures they'd still be making them. I'm not sure how much English he speaks, but Niels knows tools. This is the spot, just up ahead. Okay. You boys wait here. After you, Mr. Milton. เร็วนี้มาเล่นกันดีกว่าพี่นะอีกสัก 2-3 วันมาเล่นกันดีนะมันสนุกมากเลยผมชอบมากเลยมันมากเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพาอีว่านมาอยู่ใต้ทีเป็นหมื่นด้วยอีว่านต้องมาอยู่ใต้ทีเป็นหมื่นเลยสำคัญมากอันนี้ Nils, it's me. Willard Wayne. Okay. This is my associate, Jim Milton. Okay. He heard you was the best smith around. He needs some tools. He's building a ranch house up at Beecher's Hope. Beecher's Hope, okay. Have you got any made? Okay. Like I said, an acquired taste, but a heart of gold, and he's the best. You off someplace, Nils? Okay. So Milton is working with Cakes Hardwood and Timber in town. Should I get them to pay you and add it to his bill up there? Okay. Come on, let's get moving. Okay. All right then, Beecher's Hope. They've been trying to sell that property for some time, haven't they? Took a look at it myself, as it so happens. Seemed like a lot of work. Too much for me. But more power to you. Must have seen something in it I couldn't. World needs. Oh, it's sad. Whoa! Everyone find some cover! Here. All right. You alive? No. Mr. Devon, you okay? Yes. That the last of them? I think so. There's more! They got the tools! They grabbed Mr. Wayne!
stay here, guard the wagons. Charles, come on! Fuck, ไม่มียา We gotta get the way! Climb up in the trees! Shoot the ones up there first! We got him now! They're still up there! Hide in the trees! เย็ดแม่มึงไปทำเหี้ย He took him down the hill! Come the right way! On top of it! Machete! Come find us if you can. Come on! They're in our way! อ๋อเดินเหี้ยอะไรอะ Ashes to ashes. End this! Ow! Ow! Got more? วาย Mr. Wayne, we're right here! You see anything? Mr. Wayne! We're coming! Skinner brothers, we cut him open! One more in him! You're gonna lost something? Where's Wayne? เพราะราคาไม่แพงครับเป็นของที่ต้องมีทุกคนสำคัญมาก Mr. Wayne! Charles, I found the tools. Now, where's Mr. All right. Shit. Jesus. We gotta move fast. Come on. Let's go. Back to the road. God damn it! A few minutes ago, he was chewing my ear off. He knew what he was getting into. Did he? Skinner. Everyone knows. Except me. Later, John. แค่จะมาสร้างบ้านเจอแต่เหี้ยอะไรไม่รู้ You all right ชีวิต carrying him? I got it. There's no use in you getting money, too. Is it bad? Mr. Wayne didn't make it. Dear Lord, no. We have to get out of here. You take him in the back wagon. Come on, help me. All right. Let's get out of here. Oh, my Lord. What'd they do to him? พี่บุ๋มโคตรเท่เสียงพี่บุ๋มในวอเท่ชาวมัดย่าน Got it. Come on. We gotta go. Shit. Those goddamn animals. Okay. John, I'm riding with you. Get us back to Beaches. Those were the Skinner brothers. I told you I was worried.
Sadie said something too. What kind of land have I bought? It's not the land. Skinners move around. They're here for now. I thought this kind of bloodshed was meant to be over with. What was all the nonsense about civilization? This kind of bloodshed is different. Folks have been killed, sure. For good reason and bad. But rarely just for the fun of it. That was fun for them? Uncle! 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 You useless sack of crap. I was keeping guard. Really? Whoa. What happened? Skinner brothers. Lot of them? Enough. Once this is done, I'll take Mr. Devon back to town and get poor Mr. Wayne buried. Okay. Be careful. Oh, I will. But I'm fairly sure we scared him off for now. Bad business. Well, we'll be safe together. Sure. If you say so. And John, I love you. Don't you forget that.เนี่ยหลังเสี่ยวขวัญเกรด A อันนี้ไม่เกรด B แล้ว อันนี้เกรด A เลย Those plans make any sense? Oh, sure. Seems easy enough, I think. How hard can it be? But I'll tell you what I think, just to be safe. I'll do the reading and planning, and you do the building. How did I know you'd try to weasel out of doing any work? Now, that is plain unfair. It's inaccurate and not what's going to happen. I'm simply going to use what I've got, which is a brain. Now you use what you've got, which is less of a brain. Let's get started. Well, first thing it says the foundation, which involves moving those heavy wooden joists. Definitely not a job for a man with terminal lumbago, unless you want to dig a 6-foot deep hole for me when the workday's over. Don't tempt me. Oh, here comes Charles. Maybe he can lighten the mood a little. How'd you get on? He'll be back, but not for a while. Charles, dear boy, John needs help moving these joists. Now, come on. Get a move on. We gotta get started before the rains come. You're very annoying. He's right. Should get on with this. มันยิ่งไปต่อมันยิ่งหลงนะมีภาพเลยกูโดดดีกว่า Well, let me have a rule and a saw and a board and I'll cut it. I'll climb up a ladder with a hammer and a nail and I'll nail it. Well, we worked so hard to build a little house together. In the snow or the rain or the ice cold wind, whenever. No matter what the weather, we're together.
let me have a rule and a saw and a board and I'll cut it. Climb up a ladder with a hammer and a nail and I'll nail it. Well, we worked so hard to build a little house together. In the snow or the rain or the ice cold wind, whenever. No matter any weather, we're together. And I think that's everything. John Marston, you have a home. So do you. Oh, I know. And you, Charles, as long as you'll stay with us. Thank you. Gentlemen, to this happy home. Well, at least till this fool gets his woman back. My darling Abigail, I hope you and Jack are doing well. I remain a fool, and I'm sure I shall die a fool. But I'm trying very hard to be something like the man you deserve. I have done something very silly in an effort to impress you, and that is, I've purchased a home. The land you read about in the newspaper up at Beecher's Hope is now ours, and we are going to try our hand at ranching. Mr. Geddes kindly helped me buy the land. I met Uncle while I was coming out of the bank, and while I know your feelings about him, he has been enormously helpful in his own fashion. Charles Smith has also appeared and is unsurprisingly a pillar of strength. Together, we've built you a home. I hope soon to show it to you. I miss you and the boy more than I can express. Please, come back to me. Yours always, John.อย่าบอกนะเกมหลุดโอ้โหขึ้นโอ้ไอ้คุยไอ้เหี้ยสตรีมไอ้สัตว์ขึ้นมิชชั่นคอมพีที่อะไรให้กูสักอย่างมันจะหลุดตลอดไอ้เหี้ยคนกำลังอินแม่มันหลุดอย่างงี้
beforehand เนื่องจากที่รู้กันดีว่า Gamer Insight ได้แย่งคอนเทนต์ของผมไปผมจึงขอตั้งชื่อคลิปทะทางพวกเขาเสียหน่อยและนี่เป็นสารฝากถึงหน้าแมนถ้าคุณยังไม่หยุดแย่งคอนเทนต์ของผมคุณควรจะระวังแก๊ง MILF 13 ของผมขับไปได้บ่ายหน้าบ้านคุณ ไม่พูดเล่นละในวันนี้ครับผมจะพาคุณย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งในปี 2004 เรายังไม่หลุดจากเดคเคดนี้เพราะว่านอกจากเกมนั้นจะมี Vampire the Masquerade ออกมาแล้วมันก็ยังมีอีกเกมหนึ่งครับที่ยังคงเป็นตำนานและแฟนๆต่างคาดหวังภาคต่อไปอยู่เสมอเป็นเกมที่บาลานซ์ระหว่างความแอคชั่นกับฮอร์เรอร์ได้ดีมากและเป็นเกมที่มีมอนสเตอร์กวนส้นตีนอันดับต้นๆของวงการนั่นก็คือ The Suffering ผมเจอเกมนี้ครั้งแรกสมัยที่ผมไปยืนต่อแถวซื้อแผ่น PS2 ในราคา 80 บาทพร้อมกับเครื่อง PlayStation 2 รุ่นใหญ่จุใจแต่เปลี่ยนหม้อแปลงแล้วเฮ้ยอย่าทำตัวอินโนเซนต์แผ่นเกมส่วนมากของพวกคุณตอนนั้นก็ราคา 80 บาทกันทั้งนั้นแหละแต่จริงๆมีอยู่ 2 เกมที่ผมซื้อมาและโกรธมากที่สุดนั่นก็คือ GTA San Andreas ภาคดากอนบอลกับ Spider-Man ที่พอซื้อมาโหลดเข้า PS2 ปุ๊บแม่งเกมพังเล่นไม่ได้กับดากอนบอลภาค AF อ่ะมั่วชิบหายเพราะว่าครับ 2 เกมนี้มันคือเกมที่พอร์ตออกมาจากมอดในคอมและเอามายัดลงเครื่อง PS2 ที่ไม่รองรับมอดนั่นก็เลยทำให้เกมแม่งโคตรพังผมจำได้ว่าดากอนบอลเองของผมเนี่ยตัวละครฝั่งตรงข้ามแม่งหายตัวต่อยผมได้อะแต่กว่าผมจะโตแล้วรู้ว่าสิ่งที่ผมเพิ่งโดนหลอกขายไปนั้นนั่นก็คือมอดที่สามารถโหลดได้ฟรี Those plans make any sense? Oh, sure. Seems easy enough, I think. How hard can it be? ก็เวลาจะซื้อเกม But I'll tell you what I think, just to be safe. และมีอยู่ 2 เกมที่ผมอยากซื้อมากตอนเด็กๆนั่นก็คือ Rumble Rose กับ Dead or Alive อ่ะแล้วก็มีเกมตีปิงปองญี่ปุ่นเกมหนึ่งด้วยที่ผมอยากซื้อมาเล่นมากมันได้อยู่ โอ้โหกูต้องสร้างบ้านใหม่เฮียเกมแคสอีเฮีย เปลี่ยนไปไวๆแต่พื้นที่ผมอยากเล่นเกมที่มีผู้หญิงคนหนึ่งและอีกเกมแนวนึงครับที่ผมโดนห้ามเล่นนั่นก็คือเกมแนวยืดและ The Suffering ปกที่ผมเจอในวันนั้นมันน่ากลัวชิบหายแบบว่าเฮ้ยปกมันน่ากลัวเกินไปหน่อยอ่ะดูแล้วนึกถึงอดีตเลยครับสมัยก่อนตัวยังไม่มีของเลยคือร้านขายเกมที่เราเป็นมือก่อนที่ได้เกมเป็นร้านที่น่ารักหน่อยทำไมโตมาเป็นมือก่อนเขาเล่นต่อรอบนี้จะมาดูเกมนี้ที่แล้วสำหรับภาคแรกผมบอกเลยว่าคุณสามารถเล่นได้ง่ายเล่นได้สบายเล่นในคอมพิวเตอร์ได้แต่สำหรับภาค 2เนี่ยคำว่า The Suffering ไม่ใช่ชื่อเกมเพราะว่า Suffering ในภาค 2เนี่ยมันมาจากคำว่าการที่คุณพยายามทำให้เกมภาค 2นั้นเล่นในคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ได้นั่นคือ definition ของคำว่า The Suffering โอ้มันลำบากโคตรมันอะไรก็ไม่รู้และเกม Well, let me have a rule and a saw and a board and I'll cut it. จะเป็นเหตุการณ์ของพวกคุณ I'll climb up a ladder with a hammer and a nail and I'll nail it. Well, we worked so hard to build a little house together. In the snow or the rain or the ice cold wind, whenever. No matter what the weather, we're together. มันจะเอาเวลาที่ไหนแค่ว่าเกมที่ภาค 2มันเลยแอคชั่นแต่ว่าบทที่โคตรประหลาดกับปฏิกิริยาที่หายไปทำให้แฟนเกมนี้นะครับรู้สึกไม่เข้าใจในเรื่องของถ้าคุณดูไม่ออกนะครับลองดูเราเกิดเหตุอะไรขึ้นมันเกี่ยวอะไรกับเส้นเราเอาตัวที่เราชอบนั้นเป็นบทที่มันไม่มีเส้นของเนื้อเรื่องนี้ผมบอกดาวทวนนะครับลองดาวทวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเกี่ยวอะไรกับเส้นเราเอาตัวที่เราชอบนั้นไปหมกไว้ไหนวะถ้าไม่มีเส้นของเนื้อเรื่องนี้ผมมองดาวทวนเลยแต่ครับเดอะซัฟเฟอริ่งนี่แม่งไปเวที่มากกว่านั้นอีกและสำหรับภาค 2นะครับใครที่และใครที่ซื้อ GOG แบบผมก็คงไม่เศร้าต่อไปที่เป็นไม่ได้เดี๋ยวมันคงจะเป็นเราไม่สามารถหาคำตอบจากผลจากได้ว่าเราลงแผ่นตัวไม่เชื่อไปภาคแรกเล่นได้สบายและถ้าหากคุณอยากเล่นจริงๆนะครับ Let me have a rule and a saw and a board and I'll cut it. Climb up a ladder with a